mae yna garreg werth ei gweld yn y cae cyntaf ar un ymweld ag e. Cae sydd ag enw lliwgar hefyd. Dafydd, ni wedi dod chydig i'r gogledd o'r tŷ. Beth yw enw'r cae yma? Dyma Parc Carreg Carian. Oedd yn ca ar ei liwt ei hunan, ond nawr mae'n rhan o gae yn fwy. Mae'r hen gorclawdd oedd rhwngddo a Parc Castell sydd jyst i'r dwyren ohono ni wedi mynd. Felly mae'n un ca, dwi'n galw'r cifan yn Parc Carreg Carian. Fi oedd cymydog i fi a diddordeb mewn darganfod llinellau o ynni o dan y ddaear. Fi oedd yma unwaith a dari y darganfod llinellau ynni fan hyn. A oedd un yn pwyntio tua'r de dwyrain, tuag at y clawdd yna. Ac oedd wedi clywed wrth pobl o'r amgueddfa genedlaethol bod os oedd garreg o'r math hon i gael rhwle'r de dwyrain, falle fyse carreg sgwâr. Felly eithon ni chwilio a yn y clawdd i'r de dwyrain maen arall sy'n sgwâr ac yn wen. Yr arbenigwyr o'r farn bod edrych dros y ddau garreg yma ar diwrnod byra'r flwyddyn, fe welwch chi ar y gorwel y man lle mae'r haul yn codi. Fan debyg, ffeindiwch chi mae'r rhan fwyaf o'r hen meini mawr sy'n jomydd a'r gatiau, yr ffermydd yma ar hyd ochr y ffyrdd. Mae'r rhain i gyd yn sefyll ar llinellau pŵer. Dyna bod ni ffarmwr poen yw cael maen. Rhwystyr yng nghanol parc. Eisiau mynd i redig y parc a mae'r maen o ffordd. Odi, ond mae pob yn ifel yn hoffi crafu. A os oes rhywbeth yn cosi. A os nag os un o'r rhain da chi, fe a nhw gosi yn erbyn y ffens. Does dim tystiolaeth sicr gennym ni am hanes y garreg hon. Ond roedd yr archaeolegydd Edward Davies wrth law i rannu ei ddamcaniaethau. Pam wyt ti'n meddwl bydde pobl wedi mynd i drafferth, digon o drafferth, i roed maen man hyn yn y ca? Mae'n digon bosib bod y carreg yma wedi cael ei codi i marco rhyw fath o ffindir rhwng wahanol rhannau o'r fro, felly oedd boes oedd yn byw i'r gogledd ddim yn cytuno ar boes oedd yn byw i'r de. Hwn yn marco'r ffindir rhwngddyn nhw. Fi'n credu bod pawb wedi clywed amdano'r cyswllt gyda seryddiaeth a mesur y ser y popeth. Dyddiau a blynyddoedd hyd yn oed. Oedd yna hefyd enghreifftiau o pobl wedi cael eu claddu o gwmpas y carreg. Mae rhai enghreifftiau o pobl o'r oes efus wedi codi nhw a wedyn enghreifftiau o pobl o'r oes heiar. O, dy ddim bosib mae carreg beth yw e? Mae yn bosib, ie. Ni yn ffeindio enghreifftiau o claddu o gwmpas y cerrig yma. Mae gwaith yn Rhos y Cleger yn Alna'r Hewl, neu mannau eraill yn Sir Penfro. Chi yn cael enghreifftiau hefyd o ffermwyr yn codi nhw, dim ond i defnyddio fel postyn rwto. Heb wneud yr archeolegwaith, chi ddim yn gallu fod yn sicr.